Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Batugade nian, hodi halo observasaun diretamente kona-ba progresu reabilitasaun estrada husi área Batugade to'o iha Balibó. Hanesan ohin ita-boot sira akompaña ona, ha'u halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Timor Best Trading Unipessoal LDA, ne'ebé responsabiliza ba projetu reabilitasaun estrada pakote 2 nian, husi kilómetru 9 to'o 12 iha Balibó. No daudaun ne'e ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Kin Construction Unipessoal LDA, kona-ba projetu reabilitasaun estrada husi pakote 1 nian ho kilómetru 8, husi área Batugade to'o iha área Balibó nia parte. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru señór Olandino dos Reis. Loron di'ak ba ita-boot. Sin, loron di'ak. Señór Olandino bele esplika kona-ba progresu reabilitasaun estrada ne'ebé kompañia Kin Construction Unipessoal LDA implementa iha área Batugade nian? Sin, agora daudaun ami be, ami-nia progresu servisu ne'e la'o to'o 53% ona. Depois de ami be nahe alkatraun ida-ne'e, ami hatama be progresu ba, na sa'e ona ba 53%. Agora sa'e ba ami be, depois ami nahe to'o be 3,6, nahe alkatraun 3, husi 3,6 kilómetros ona. Ba agora daudaun sa'e ba ida be husi 3.6 sa'e ba kilómetru sa'e ba ne'e ami halo, agora daudaun ne'e ami halo de'it be nia progresu, mak agora ami halo pipe culvert ho be stone masonry ba be moru protesaun nian. Agora item ida-ne'e mak agora daudaun ami halo hela servisu iha. Oh, drainajen. Sin, drainajen nian. Ida-ne'e mak, item ida-ne'e mak agora daudaun ami halo ba be iha pakote 1 nian. Husi kilómetru 3 ba leten ne'e? Sin, husi, ba to'o 8 ne'e? Husi kilómetru 3,6 ba to'o 8. Ida husi 1 mai to'o iha 3 vírgula ne'e, ne'e hotu ona nahe ona aspal. Ne'e nahe alkatraun hela de'it be servisu ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mak ami sei halo, maibé ne'e iha tempu besik ami sei halo hotu. Ida husi parte estrada hahú kedas husi be kruzamentu Batugade nian to'o iha Balibó, ita haree husi ne'e komesa nahe ona aspal. Ne'e aspal ida faze dahuluk nian ka ne'e hotu ona mak ne'e? Sin, ita-nia aspal ida-ne'e item, iha item aspal ida ACBC de'it. Ne'e hotu ida-ne'e ona. Iha kontratu laran ne'e, bazeia ba kontratu ne'e, ne'e hotu iha ACBC de'it. Ne'e be, la to'o ACBC, ida-ne'e de'it ona. Aspal lapis pertama ne'e. Entaun aspal ida sa'e mai ne'e, ne'e hotu ona mak ne'e. Sin. Husi kilómetru 1 to'o 3 ne'e. To'o 3,6 ne'e. Ne'e hotu ona mak ne'e. Hotu ona, aspal ne'e. Ne'e inklui mós, tanba ita haree iha mós drainajen ruma ka, iha husi parte kilómetru 1 to'o iha 3 nian ne'e. Sin, estrutura uitoan, drainajen uitoan ne'e mak ami sei hadi'a. Balun be tanba iha tuan. Tuan ne'ebé, balun tuan nakfera ida be drainajen tuan kan ami la book. Ne'e foin daudauk ne'e ami implementa aspal ne'e, balun mak nakfera ne'ebé ami sei hadi'a hela ida-ne'e. Halo reabilitasaun fali, hadi'a fali ida-ne'e. Ne'e hanesan servisu iha uitoan-uitoan ne'e mak sei. Ida husi kilómetru 3,6 ba leten ba to'o 8 ne'e. Ne'e mak hanesan ohin ita-boot dehan, iha moru protesaun. Iha moru protesaun, no mós, iha drainajen, drainajen ne'e. Iha mós pipe culvert. Sira-ne'e bele hotu iha sá fulan? Bele garante dehan hotu, nune'e bele kontinua ho dalan ka nahe alkatraun? Sin, projetu ida-ne'e be nia durasaun ne'e iha tinan ida. Maibé ita agora daudauk ne'e ita duni progres, mas iklima la fó. Iklima dala ruma udan hela de'it agora, tempu agora ne'e. Iklima udan hela de'it ne'ebé ida-ne'e mak prejudika tebetebes be ami-nia servisu ne'e. Mas ita nafatin hala'o servisu. Depois de moru protesaun, drainajen, ho tan ida fali ohin dehan sá, ne'e remata tiha hotu sei kontinua ho faze saida? Ne'e ida husi kilómetru 3,6 ba leten ba to'o 8 ne'e. Ne'e iha item ida be ke sai fali ida be aspal ida tuan sá. Tuan ne'e. Troka sá, ita subgrade, subbase to'o item base course, depois ita aspal fali. Nia item servisu mak ida-ne'e. Iha dezeñu ne'e mak hanesan ne'e duni. Sin. Kontratu iha tinan kotuk, iha. Iha kontratu iha fulan Oktober ne'e. Oktober. Komesa Oktober. Tinan ida-ne'e hotu, Outubru mós tenke hotu. Sin, ita buka meius, ita defende de'it agora, klima mós agora hanesan ne'e. Ne'ebé hanesan ita servisu duni progresu, ita usahakan. Ne'e orsamentu mak millaun 3 resin ne'e? Millaun 3,4, tidak salah. Ba projetu reabilitasaun ne'e. Sin. Difikuldade saida maka kompañia hasoru bainhira halo reabilitasaun estrada husi área Batugade nian, husi kilómetru 1 to'o 8 ne'e, no ita haree katak tempu ida-ne'e mak la fó fatin atu servisu duni. Difikuldade mak ha'u sente be o sosiál ne'e dala ruma iha uitoan-uitoan, maibé ita bele rezolve. Difikuldade loos mak iha klima, ita-nia klima agora tempu udan ne'ebé ida-ne'e mak difikulta tebetebes servisu, maibé ita usahakan servisu ita duni progresu nafatin. Iha pakote 2 nian ne'e iha mós subkontraktor ne'ebé servisu atu tulun kontraktor sira, liuliu halo muru protesaun no drenajen. Karik iha pakote 1 nian ne'e, husi Kin Construction Unipessoal LDA mós halo mós kontratu ho subkontraktor sira hodi implementa hanesan projetu ki'ik-ki'ik sira ne'ebé daudaun hanesan drenajen no mós muru protesaun sira. Sin, agora daudaun iha kompañia subkontrak iha tolu. Tolu hanesan ne'e mak servisu hamutuk ho ami, sira sub, ami akompaña sira servisu. Agora daudaun nia kompañia tolu. Sin. Kompañia lokál ne'e? Kompañia lokál tolu. Kompañia naran saida? Ida mak Ohagu ne'e. Iha rua, ida Aisabak. Ida fali ne'e mak ida kompañia ha'u ladún hatene. Durante ita-boot sira implementa projetu ne'e, oinsá ho akompañamentu ka fiskalizasaun husi servisu ADE no mós Ministériu Obra Públika, karik sira rekomenda saida maka ita-boot sira halo, mas depois de sira fiskaliza no sira haree, sira rekomenda karik ita-boot sira tenke hadi'a buat ruma ne'ebé tenke halo duni iha projetu reabilitasaun estrada ne'e. Sin, nafatin sira mai nafatin halo be supervizaun ba ida-ne'e, iha fallansu ruma, iha buat ruma sira nafatin hakerek iha be ami-nia buku ajenda para ami la'o tuir fali sira-nia be orientasaun oinsá. Depois ami sei, ami iha be, sei iha be, iha be ne'e malu, iha be komunikasaun ba malu para proyek ne'e, projetu ne'e la'o di'ak. Mais ou menus sira-nia supervizaun, sira rekomenda saida mak ita-boot sira konsege hadi'a iha daudaun ne'e, por ezemplu, karik iha valeta drenajen ka muru protesaun balu ne'ebé halo karik husi kompañia halo ladún tuir dezeñu mak sira husu atu sobu ka oinsá? Sin. Daudaun ami sei koordena nafatin ho sira, sei servisu nafatin, sira mós mai nafatin, iha be fallansu ruma sira fó hatete mai, ami langsung hadi'a tiha kedan servisu ne'e. Dala ruma masa la tau, campuran la to'o, sira fó hatete mai, ita nafatin servisu hamutuk. Saida de'it mak sira ko'alia, ita halo tuir tama. Sira mak na'in ba projetu ida-ne'e. Oinsá ho ita-boot sira-nia servisu hamutuk ho subkontraktor sira atu nune'e bele garante kualidade ba implementasaun projetu, tuir fiskalizasaun ka supervizaun husi ADE no mós Ministériu Obra Públika nian. Atu nune'e bele dehan projetu ne'e iha duni kualidade. Sin, ami nafatin iha halo supervizaun ba sira-nia servisu, ami fó entrega servisu ba sira, ami nafatin halo supervizaun para halo tuir standar ne'ebé mak husi ADE ho MOP ninia be standar. Ba kompañia subkontraktor sira-ne'e, daudaun ne'e, por ezemplu, muru protesaun no mós drenajen sira-ne'e, husi kilómetru 3 ba leten ne'e, sira halo husi 3 ba to'o 8 ne'e, mais ou menus sira atinje ona metru hira? Ezemplu. Iha balun atinje ona 200 metros, balun iha 100 metros. Tanba ita-nia be estrutura ne'e, iha langkah-langkah ida ne'ebé mak ita presiza tau, ita tau. Jadi servisu ida-ne'e hanesan balun ne'ebé mak ita la tau be penahan la merese para tau, nia hakat de'it. Ne'ebé tuir balun mak atinje ona be 100 metros, balun 200 metros. Entaun muru protesaun ne'e ho be drenajen la'ós dehan obrigatóriu tenke tau husi kilómetru 1 to'o 8 ne'e, hanesan hakat-hakat liu de'it. Sin, iha. Sira ne'ebé merese tau mak tau. Merese tau, sin. Tuir nia dezeñu. Nia dezeñu iha hotu. Sin. Iha pakote 1 ne'e, iha projetu reabilitasaun, além de drenajen, muru protesaun, karik iha mós trotoar ka dalan ba ema la'o iha ka lae iha dezeñu? Item servisu ba ida-ne'e la iha. La iha. Trotoar la iha. Iha mak item mak be stoma sorin ne'e mak be muru protesaun ho be drainajen ne'e. Ho. Durante ita-boot sira servisu, movimentu transporte la'o di'ak hela? La'o normál hela. La impede atividade servisu? La iha, ida-ne'e la'o normál, la'o tuir nia dalan. Be dala ruma iha macet ruma, maibé dala ruma kuandu udan ne'e mak fali ne'e tebes, be difikuldade tebes, mas ami rezolve, ami tun rezolve kedas. Materiál konstrusaun sira ne'ebé subkontraktor sira uza ba be halo konstrusaun ba muru protesaun no drainajen sira-ne'e fornese husi King Construction hotu, ou sira kompañia be subkontratu ida-idak mak tenke prepara rasik? Materiál be, materiál ne'e prepara husi be main con, husi ami mak mortar ne'e, campuran ne'e. Husi subkontrak mós fatuk ne'e, materiál fatuk. Husi be main con nian, iha mate campuran husi main con ne'e. Obrigadu. Ya, nada. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho enjeñeiru kompañia King Construction Unipessoal LDA, kona-ba progresu reabilitasaun estrada pakote 1 husi área Batugade to'o iha Balibo ho kilómetru 8. Hanesan ohin enjeñeiru relata katak daudaun kompañia atinje ona progresu to'o pursentu 50 resin. Hanesan ami mós nota iha ne'e katak daudaun ne'e kompañia na'in ona aspal kilómetru 3 resin no falta kilómetru 4 resin sei atinje kilómetru 8 tuir kontratu ne'ebé kompañia halo ho Ministériu Obra Públika iha tinan 2025 liubá. Projetu ne'e ho nia orsamentu hamutuk millaun 3 resin. Ita espera katak ho reabilitasaun estrada iha área Batugade ba Balibo sei fasilita movimentu transporte públiku ba komunidade sira, no fasilita komunidade agrikultór sira atu lori sira-nia produtu husi nivel munisípiu ba fa'an iha nivel nasionál. Maluk sira, lori ekipa ne'e servisu, ha'u Agapito dos Santos no Jogerjo Guterres ba Tatoli.